LGBT. Get it. Nice. Usiku. Mema demo sana. Nice. My name is Dalitso Kabeni, not Daliso or Daliso, and I'm going to be your financial literacy lecturer. You were man was so jelly. Guys. Everybody's coming. Hey. Makabu. Iwe, ana kusandana tuma bereka wale mbana. Bola ma. Daliso. Stana doa ne? Lipo. Seo. Ndikukupatsa ni mayeso awa. Ndimafuna ndione ngati mudziwa za financial literacy. Zosatheka. Just imagine. Kamwana kadzaka 5 kaziphunzitsa akulu ngati fe. Zosatheka. Just imagine. Mwana ngati ameneyo azithetha ineyo. Zosatheka. Ndikuthandizeni. Ife tukufuna mu center lecture sa. Ife singamphusile ndikamfana. Sa. Amene oli maganizo awo. Simaganizo a class. Khala chete yoswazi. Uteko phuma losele mwe mwabwera apali. Khaneke ndi imene iyi. Ako masa sizona. Zona ife azifunsa mwana. Kuti mesa munalephera mayeso mochititsa manyazi mu semester imene yapitayi. Nde ife as a school, we searched for the best financial literacy lecture. Nde we found Dalitso. Sa. Nde face joka mpaka mu center position. Ajambwe. Security service sa. Hoa. Sa. Ine ndine miliwadi yotamu chambwe. Ndine kilinala komanso mulonda pamalo pano. Koma kukuwa kujatu sikuti ndiwathandewo iyayi. Koma ndaonera mafilimu ambiri akalacha. Komanso china anacha amaderera. Ndili mangu amenyere nake anyumwisa. Nguzwa kale. Madam, please teach him how to go out. What? Mfano su. Ndidamaliza kuchonga, ndaona zoti anthu ambiri ino nkhani za chuma simuzidziwa. Pafunso la upangiri wa za chuma nonse zakupetani. Ndiye sabata lamawa tiphunzira za masungidwe ndi masamalidwe a chuma. Koma zikumveka Kumbuyoko. Tikumanenso wiki yamawa. Ngakhale ndalephera mayeso koma mwana otenga container sanganduze chochita. Hello? Anagama. Kodi mesa ndakuza nuti chakudya cha Chris chili fridge mo? Koma tunakuza zonse zoti muchite ndisananyamuke. Bwanji inu kodi? Antchito inawa?